Oke, horas, horas ma di hita saluhutna, bangso Batak na adong di Pekanbaru on. Khusus ma na adong na manonton di bagasan Borngin on ate. I do, khusus do ate. Khusus, iya, adong istimewa. Iya. Spesial. Jadi jumpang muse hita angka dongan, angka natuatua nami di acara Horas di Rantau di pukul 9 lewat 14. Sonari ate. Nga lewat 15 be. Lewat 15 ate. Tor hatop do perputaran ni jam i. I do songon parhusor ni kapal i. Parhusor ni kapal i ate. Bah, songon na baju hitam-hitam hita da dua ate. Na acara aha do nuaeng on? Buti ito. Alana berhubung da ba parningotan hamamate ni Tuhanta Jesus. Olo, iya. Jadi dohot do hita da ba disi marningot. Jadi marbaju na birong ma hita sonari. Oh, i do tong. Nang pe marsogot. Jadi marsogot ma i di harayahon hari dipersilahkon ate Tuhan Jesus Amanta Debata na di ginjang. Jadi mauliate ma tutu tu Tuhan i ate, na mangaramoti hita pinompar ni halak Batak dope tarlumobi na di Pekanbaru on. Mudah-mudahan ma hita dilehon hasehaton laho mandalani ari sogot, i ma di hari hamamate ni Tuhanta. Unang lupa hita marminggu ate. Unang lupa hita marminggu. I do. Jala unang lupa, ndang marminggu tung sogot ito. Margareja do. I do ate. Marsogot so na Minggu. Oh, i do ate. Marjumat do sogot. I do tutu. Songon i pe tu angka donganta na non muslim ate tong do laho marjumat. Betul, pasti tong i. Masjid. Iya, jadi maribadah ma hita sogot. Maribadah sogot. Jadi ima tutu di musim dingin on, musim udan on ate agak pilek do nuaeng ito da ba. I do ate. I do, molo di hita mandokkon halak Batak mokkolokol. Mokkolokol. Iya, mokkolokol. Alai songon i samarga hita marcerita da ba. Iya. Ndang tapatandahon dope dirinta. Oh, iya. Sai didokkon ito jolo tinitip sanggar asa binaen huruhuruan. Iya, betul. Jolo sinungkun ma marga asa binoto partuturan. Jadi molo au sandiri Mister manang na Lae John Lennon Sianipar, na hualap boru Tagalung do ito on. I do, dohot au Endang Marlina boru Siregar na mangalap au marga Situmorang. Jadi mauliate godang ma di atas pandendeonta di bagasan borngin on, mudah-mudahan ma semakin godang mananda hita halak Batak na tutu do hita na sian Tobaan. Betul. I do. Au pe bah. Alana bohinta pe, alana bohinta pe tong jingar-jingar do ito. Molo didokkon do bohina marsuhi-suhi nga halak Batak be. I do ate. I do tong. Hera duri. Hera duri. I do tong. I do halak Batak kan? Wah. Halak Batak di tuan i, na, i do. Serang do hubereng bohina. Marsuhi-suhi do hubereng, na kan? I do da bah. Jadi tu angka pemirsanta ate, tetap do tabuka telepon ate. Ada telepon kan? Ya, oke. Iya, dong, ada telepon. Oh, iya. Iya, di telepon, di line telepon 0761566807. Kita buka line telepon ya. Na naeng marsalam-salam. Iya, naeng salam-salam. Na naeng mamillit lagu. Iya, mengucapkan selamat hari Paskah, menyambut Paskah ya, iya, menyambut Paskah dope da bah. Hari hamamate dope sogot. Iya, betul sekali. Boi dope ate. Boi do melalui line telepon di RTV ate, di Horas di Rantau. Iya, kemungkinan godang dope hurasa halak hita tarlumobi ma na Kristen na marminggu dope ra nuaeng di bagasan borngin on. I do, borngin on. I do. Toho do i. Jala itulah marminggu nangkiningan. Sebenarna na mulak marminggu do au, makana. Margareja, salah be. Margareja. Makana tarsongon na tarlata saotik. Oh, i do ate. Hita do ate. Iya. Alana kan na hapal hudu, memang hapal hudu listik, makana terlambat. Molo nangkin na margareja do. Margareja do ate. I do, lak tutu ma marbaju na birong saonari. Sebenarna hami nangkin ito naeng margareja hinan do. Jadi? Hape ro udan. Oh, i do ate. Molo palas hurasa 6,7 skala Richter ma i, kancang do udan i. Oh, tutu ma. Baru songon na malo martelepon ate, au ma martelepon nuaeng. Mungkin ra ito alani udan do i. Alani udan ate. Jadi, tarsongon na terhambat angka sinyal-sinyal positif na naeng masuk tu RTV. Kita buka dope sahali nai angka dongan. Jala selamat menyambut hari Paskah ma di hita di bagasan borngin on, 07615666807. I do, mekkel i ma na. Songon na bah, suhar do kol ate. Songon na suhar do ro pitu ni. Nga biasa tong kan, ibaratna. Nga i luar ni utok-utok. I luar utok-utok. I do, pas ma makana gabe lupa i luar ni utok. Oh, tunggu dulu, bah. Si, ah, matang. I do bah, tu angka keluarga ma saluhutna bah. Iya. Selamat menyambut Paskah ma tutu bah. Selamat menyambut Paskah, betul sekali. Adong na borungku na di Pasir Putih. Ya, jadi halak ito annon molo bulan puasa, Paskah ate ya. Jarang tu, jarang mulak molo juara annon. Molo Paskah tong ndang mulak be hami. Oh, ndang mulak be ate. Alana songon na padahu do. Oh, iya. Tu hutanta an. Tu hutanta. Mardomu. I do tong. Mardomu. Keadaanna lagi mardenggan pamatang. Dikumpulkan. Dikumpulkan. Mardomu dikumpulkan. Dipadomu tuk ma. Padomu tuk ma ate. I do, mardomu tuk. Jadi mudah-mudahan ma tutu ate di angka dongan, na laho dope, godang dope nang silaho sidalananna, boi dope cara manang na buat sogot ate, manang na buat sogot nai musena, jala selamat ziarah ma tu angka keluarga, angka tu natuatuana, angka tu angka tulangna, angka tu angka tulangna. Unang na tulang ni halak ma laho ziarah. Boi do tong i asal ma na denggan. I do ate. Iyo, niluluan ma sadia bosirna, bapak tulang i ba tusi. I do. Alana tong, idokkon buku ende do tong. Ia angka boruboru, laho do tu tano mani. Oh, i do. Nah, serba palsu itu. Ada telepon on. Oke, selamat malam. Halo, iya. Horas di rantau. Halo. Halo, selamat malam. Horas di rantau. Selamat malam, itongku, selamat malam. Marga aha hita, ito? Au ma Margarut, au. Saragi? Simamora. Sialoho? Simamora do lae. Siamoho, tangkas tolong hamu, agak aha, na udan i son lae. Simamora. Simamora. Oh, Simamora. Ima tong lae, ala agak-agak sogo na hubereng, agak jelas aha na erana di belakang. Na pagodangku do di hita hapogoson i. Na hupahami nangkin, na hupahami nangkin si Momo. Si Momo Geisha. Momo Geisha. Apa dok do rana i? Ba, ini tempat tinggal ta lae? Ai tong dope di Pekanbaru lae. Oh, i do te. Oh, molo hami lae di Pekanbaru, kota na i, hamu di na i, huta na i do? Nah, di jahon hami, maksudnya di Militehon. Oh, i do te. Baen ma salam-salammu lae. Ai na so jelas di lae. Boleh? Ndang jelas di lae. Kurang jelas sotik-sotik itu molo. Ya. Iya, na udan i lae. Udan i. Itu petong do udan. Oh, i do te. Berarti karas do isi daripada son lae, makana gabe ribut. Ibereng hamu do hami. Hubereng. Hubereng hami do, ito. I do. Molo salah lae marbaju na birong lae ka. Ibereng hamu. Marbaju na birong lae ka. Boha lae? Marbaju na birong do hamu disi nuaeng. Tarbereng do sana. Ba sogot pe ari mamate do di marbaju na birong sonari. Olo kan menyambut, ndang pola boha. Antong na pajolo-jolo do ito? Na pajolo-jolo do berarti ito, ito, ndang pola boha ito. Boru aha pang? Boha lae? Sogot pe ari mamate. Jadi sogot do marbaju na birong. Au ma tong goarna tong na menyambut ma goarna on lae. Ndang mungkin dia marbaju na bontar iba da bah. Anu marbaju na bontar iba non, gabe ndang tabo bereng angka dongan i. Sonari kami putih do, marbaju na bontar. Ai pas dia tong. Mate ho, ah, kan? Ai untung adong na bontar na sotik. Adong na bontar son lae otik. Marnabontar otik-otik on. Na gaya nami sonari songon on lae. I do ate. Untung tahe do na bontar sotik. Anggo hita pe da. Oke, ma lae, ma salam-salam ma lae. Nah, kirim salam ma sude bangso na merayahon malam Kamis Putih di bagasan. Iya. Oke, sahat ma tutu. Tarlumobi ma di hamu na dua de. Oke, gabe lae. Horas-horas ma tu joloan ni rondang i. Amin. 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 Jadi mamilih lagu nama ito? Hah? Mamilih lagu nama ito? Olo, ai so adong dope daftarna, so dia pilih toko ni. Oke, langsung kita tampilkan daftar lagu ya. Iya. Tu ito nami Simamora. Jadi dia pilih toko lae. Baru. Iya. Nomor sada Cinta Kalapa, nomor dua Mate di Ho Cintaki, nomor tolu Podian na Uli, nomor opat Terbukti Do, nomor lima agak aha, Togu ni Cinta, nomor piga ma lae? Nomor tolu. Nomor tolu. Poda na Uli. Agak Togu ni ba. Jadi hira-hira i nama lae, cek sipasahatonmu di ulaonta on. Nah, ba i ma jo lae, ba sogot muse ba, adong ulaon sogot muse, molo hami muse dari on, nah. Jadi i ma lae, mauliate godang ma lae kuda. Oke, ma ito, selamat Kamis Putih ma di hita lae. Olo, mauliate lae, horas lae. Oke lae. Horas, horas, horas. I do ba, pas do i. Simamora. Intor toho do na didokkon ni ito i nangkin. I do. Ai Kamis Putih. Pas toho pake baju koang putih-putih na kan? I do ate. Alai, alana manjonoki tu jam 12 lewat 01 non, nga ari Jumat. Nga ari Jumat. Unggodang ma na birongna. I do ate. I do kan? Tapi ma pas di toho, soalnya kami jadi ndang pola tapaling-liling ma ito. Langsung ma taputar ini lagu dia nomor 3. Nomor 3. Poda na Uli. Poda na Uli. I ma nangkiningan hata na uli ate, poda na uli. Poda na uli. Khusus ma on da ba tu ibotongku na lagi sikola di Medan nuaeng. Oh iya. Jadi apala pas do lagu i te. I do, angka hodok ni na tua-tua i. Iya. Laho pasikolahon. Ndang boi terhitung ate ito sebenarna. Pas do ito da ba. Sama dek-deki hodokna di hauma i. Parjuangkon angka gellengna. Angka parsikola lumobi da ba ate. Iya. Di parlaon sikola na i tutu. Unang marisuang angka loja ni natuatuanta i ate to. Iya, jadi ima tutu nangkin pilihan lagu sian laenta si Mamora, na sian Kota Pekanbaru. Jadi taihuthon ma muse di angka dongan dope na martelepon di na parpudi di 076156687. Jala unang lupa di angka dongan. Adong te pasorna pola? Adong pasorna? Ndang adong. Hon horas di rantau do kan? I do, holan horas di rantau, menjuajua, menjuajua. Melo suhur. Olo, angka na hombar tusi ma. Angka na hombar tusi ma. Jala selamat menyambut Paskah, oke? Iya, menyambut Paskah. Selamat Kamis Putih. Selamat Kamis Putih ma hupasahat hami, marsogot tutu mangarayahon ari hamamate na ma hita ate. Iya, betul sekali. I do. Tling. Asing. Tung, ting, tung. Ndang songon i hulala. Heran na bel tu jabu, heran. Apa mering masuk tamu nuaeng on. Halo, selamat malam, horas di rantau. Halo. Halo, dengan ise? Horas di rantau. Horas di rantau. Sian ise on, Lae? Sian Bang Malau, Lae. Malau, di dia tempatta, Lae? Di Sigunggung, Lae. Oh, di Sigunggung. Horas ma tutu tu saluhut angka wargana di Sigunggung. Iya, di Sigunggung. Boha kabar disi, laeku Malau? Baik, Lae, sehat. Boha halak lae marga Sianipar? Molo hami di Bariba on sehat-sehat do sajo, Lae. Sehat-sehat sajo do, nga godang hami nangkin hona udan sahat tuson, jala sehat-sehat do sadari on. Nah, halak ito boha ito, sehat do nai? Mauliate ma di Tuhan ito, sehat do hami. Songon pamerengmuna ma nuaeng di hami ito. Do ito. Molo dibereng lae dope naeng agak bagak obuki, berarti so tarsongon i ma rohanami naeng dohot kesehatan bagak. I do, antar hona udan sotik, jadi antar pilek sotik ate. I do da, Bang. Jadi boha do angka keluarganta ito? Boha ito? Angka keluarganta saluhutna sehat do sude? Sehat ito, sehat. Amin. Mauliate ma tutu di Tuhan. Boi kirim-kirim salam tu angka dongan ate, Lae. Boi, boi hian, Lae. Tu Bang Silaban yang lagi baru melahirkan kakak itu. Ya. Oke, sahat ma tutu. Sama Bang Napit yang lagi santai di rumahnya. Ya. Ya, juga sama Bang Mamora. Yang tadi nelpon ya? Ya, itu aja, Lae. Oh, itu aja, Lae, ya. Jadi langsung nama ito mamilih lagu? Boleh, Ito. Boleh, oh, boleh, boleh, Ito, boleh, Ito. Kasihkan, Ito, lagunya, Ito. Iya, ada. Kita tampilkan ya daftar lagu. Tu ito nami Malau. Nomor sada, Cinta Kelapa. Nomor dua, Mate di Ho Cintaku. Nomor opat, Terbukti. Nomor lima, Togu ni Cinta. Togu Cinta. Weh, si Togu ni Cinta. Togu urat ni bulu, toguan urat ni cinta. Jago do lae marende. Boleh? Jago lae marende. Weh, ndang au lae, lip sync di sebelah marende. Ai parende kos hian do. Ito Sianipar on ito. Parende kos is parbada. Ai parende hian do imana, ai parende kos. Parende kos. Ai na gagal do na taon i, Lae. Boleh? Di dia hutanta, Lae? Molo hutanta nuaeng, Lae, di Palas. Oh, di Palas ate, Lae. Nuaeng. Adong hubungan ni halak lae tu Parpalas? Ndang adong hutanda, Lae, na baru mangaranto dope hami son, Lae. Oh, sarupa hita lae, berarti, Lae, hami 10 taon dope son, Lae. Ba, hami 3 bulan on ma, Lae. Oh, i do te. Maka saho-saho, Lae, da. Berarti uleleng do ito sotik. Uleleng do hami sotik. Boi hita langsung mangkatai, Lae, martelepon. Oke, Lae. Mauliate, Lae. Oke, Lae. Selamat bertugas, oke, Lae, kuda, Lae Malau da. Olo ito, horas ma ito, horas. Horas ma ito. Ito lagi. Lae. Sedih hari gabe marito. Ala di buku do naeng. Oh, i do. Ai gabe tarbalik tu huida, gabe ho do marganjang obuk. Gabe marganjang obuk, gabe ho tu pendek obuk. Oke ma tutu. Ima nangkin laeta si Malau na sian Sigunggung ate. Naung 3 bulan ima na tarpaima di Pekanbaru on asa boi hita martelepon tu hita te, jala on dope na terkabul di hari Kamis Putih on. Iya, jala on do tingkina. Jala on do tingkina. Jadi mauliate ma tutu di Tuhan i, mauliate godang ma tong laeta si Malau ate, boi dope hita langsung komunikasi dengan empat mata. Empat mata do te? Ndang tong. Oh iya te. Berarti onom ma tong, main dua san, hita opat san on, berarti enam mata. Onom mata deh. Pas do. Tidak berlama-lama ya, langsung kita putarkan lagu nomor 5. Ini dia, Togu ni Cinta. Hai, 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 ya, dengan gaya baru, rambut. Ayo, harus jadi so tahu acting ni, anu, film nami sogot. Drama nami. Mudah-mudahan so gabe orang ketiga. Ndang, dipersilahkan masuk tu. Kadang dulu drama kan, kan di. Iya. Adong tong drama i kan, mulai mamboan silang imana, i do kata he. I do. Ai do makana gabe hubaen anak i. Hape ndang sosok hubereng da, ndang pas dope. Ai songon na, hape na mirip na tu hambirang i do hubereng, parjahat na hambirang i. I do te. Jadi hubaen anak i, gaya na te, songon na bagak ake. Ai au pe heran dongan i. Baru tutu ate. Ah, ndang huboto i. Ingkon na zona ma si Pan Gunawan i peningkat turunan no. Se-Jakarta. Bereng ma kan. Ai, sai naeng patudosonmu. Sakko tu dia dao inna. Sai naeng patudosonmu dohot Tuhan i gabe ro ronggur kan, songon nasita. Ndang na patudoson antong da. Kan adong lagu i, ku mau, ku mau ini seperti na, na, na. Ai do ate. Istilahna molo bohina memang ndang mirip. Cuma ingin seperti dia, i do tong. Betul, i do, angkat ma telepon. Oke. Halo, selamat malam, Parti Rantau. Oke, keluar nih. Halo, selamat malam. Halo, selamat malam. Malam, Le. Horas ito. Horas, Le, sian Ipar, marga ise, Le? Marga Aritonang, Le, marga Aritonang. Oh, Aritonang. Di dia alamat ni jabunta, Lae? Jalan Harapan Raya, Le. Oh, Harapan Raya. Harapan Raya. Bukan harapan palsu ya? Ndang, Le. Oh, Harapan Raya. Berarti raya rame-rame. Boha do kabarta disi, Ito? Sehat, Ito, sehat. Sehat, oke. Sehat do ate. Angka keluargata? Sehat, sude sehat. Sehat do ate. Angka tetanggata, Ito? Eh, lebih sehat. Ndang tarida. Oke, ma, Le, apa salam-salamta, Le? Ah, salam-salam, Le, buat, terutama buat kekasih tersayang. Weh, oke, masuk. So sweet, ya, so sweet, manis, main, main. Gaul, gaul. Oke, Le. Baru buat keluarga, Le, ya. Ya. Ya, keluarga yang di Pekanbaru maupun di mana berada. Oke. Iya, angka tulang dope, Le, tulang, nantulang. Oke, do, tulang, nantulang, sude ma. Tulang pasti tetap nonton. Tante, namboru. Ai do keluarga, Ito. Keluarga ni si be sude. Oh, i do te. Oke, kurang apa, bah? Kurang nalar dikit. Ikat ma jo, Ito, ni, bah. Ah, itu, bah. Oke, ma, Le, holan i nama salam-salam mulai, Le, kumu. Olo, Le. Aritonang. Holan i ma, Le, bah. Holan i nama. Oke, bah, molo songon i do hira-hira, Le. Tampilhon ma jo daftar lagu asa boi pilitonmu, Le. Olo. Adong dope tolu lagu na so tarputar dope. I do. Anggo menurut au sian salam-salamna i, ingkon nomor pira, kayak nomor 2 do ra, bah. Nomor 2. Mate di Ho Cintangki. Tabereng ma jo daftar lagunya, Bang. Ya, kita tampilkan daftar lagu buat lae kita Aritonang na di Harapan Raya. Pilih yang mana, Le? Nomor 2, Le. Mate di Ho Cintangki. Ai sian bunga-bunga i pe tong au huboto. I do te. Memang molo dung do sempat terkunci cinta, ndang boi terpalu be tong. I ma tong mate di Ho Cintangki. Iya kan? Molo tung laho pe tu na asing berarti orang ketiga. Tong dong lagu na simmu. Kira tong lagu na simmu na be to. Olo dao hal yang gabe orang ketiga. Na au nang ma jo, bah. Bege ma jo, nangkin lewat do tong na basa trio nangkin pas mangopi hami di Sigunggungan, Le, kan? Ita da lae do na basa trio i, Le? Ale? Ita da lae do na basa trio i, na mangende orang ketiga i? Oh, tanda di, Le. I ma, nangkin mangopi ma hami nangkin di Sigunggung, kan? Ah, mangopi di Sigunggung, hape naeng kaluar, naeng masuk halak i, naeng masiang. Hape naeng marfoto do, Pang, naeng los, Pang, marfoto au tu baen, Pang. Asa pe hutuhor he, Pang, holan marfoto tu si ai, si na baho i. Ah, molo mila sosok i, Le, margondrong-gondrong ho inna. Boha, Le? Alani orang ketiga di. Ai hurasa be, bah. Masalah ari pas si na baho i ndang olo marfoto, Pang. Asa pe hutikku-tikku, bah, las rambutna i, bah, itu, bah. Oke, bah, na rakku. Berarti ndang nasib do artis i be na roha. Artinis dopemu. Artinis dope. Oke ma laeku, salam-salam ma tu keluarga laeku sian Horas di Rantau da. Iya. Olo lae, olo lae. Horas, horas. Oke lae, horas ma lae, si Aritonang. Nah, di Harapan Raya. Oke, masih ada kira-kira 15 menit lagi. Langsung ma kita putar songon i, lagu. Langsung ma on? Iya. Sebelum tapasuda deh. Iya, sebelum tapasuda, akan langsung pasuda on. Ini dia Cintaki. Lagu nomor 2. Cintaki. Mate di ho, Cintaki. Oh, iya. Unang dok na so cinta au tu ho. Unang dok na so sayang hasian. Unang dok na setia au tu ho. Holongki, cintaki, holan sasada ho. Ninna do mandok na so cinta au tu ho. Ninna do mandok naung muba holongki. Sumpah mate au cinta hian au tu ho. Holan ho di rohangki saleleng ngolungki. Oke, ima nangkin sementara kisi-kisi ni lagu tu Aritonang. Molo hurang lengkap dibereng ma di YouTube ate. Di YouTube. Apa lah itu tuh? Minggu depan tak. Ido, so coba. Ya, ada kok salam itu. Itokku Jepri Simatupang atau na baru kecelakaan ate. Oh, iya, iya. Amangboru na di Rumbai. Iya. Atau Dilan penghiburan ate. Tu abangku Simon Binsar Simatupang, manang bapak dari Sa, sahat ma tu salam-salam. Tongka salu ma keluarga. Betul sekali. Jadi ima tutu di angka dongan ate, na di Pekanbaru ate, alana adong tu alam na di donganta. Na mararo, na so menyelesaikan tugas ta ate. Alana memang da alam na taalo ate. Jala i do na ro, ndang mungkin alo ota. Ndang mungkin alo ota. Iya, betul sekali. Karena itu untung Hutapea, bah. Oh, ndang untung Hutapea ate. Jala sude ma tutu salam-salam tu hata, tu keluarga. Alana nga mulai ro ate itu. Jadi di bagasan borngin on, au John Lennon Sianipar. Dan saya Endang Marlina boru Siregar. Ya, kembali kerabat yang bertugas, kita jumpa lagi di minggu depan dan di waktu yang sama. So, angka tadi pas waron nami ma, kami na poring, so, batu sek, gitu. Ido. Ya. Mulak ma jo hami saonnari. Ro ma hami muse. Horas, horas, horas. Dadah. Muah, muah. Sumpah mate au, cinta hian au tu ho, holan ho di rohangki, saleleng ngolungki. Sayang. Cinta ki hasian.